Sekar. Niki ring Bona niki, Bona Gianyar. Mangkin sesolahan Sang Hyang Jaran. Madaging borbor, maborbor. Hah? Hah? Kali nak kecap. Hah? Sing kéné, misah jani, alihan né, tutup. Mungkin pas liu gitu. Nah, ini pas itu pas liu. Kan ada yang ngambil. Kan full dokumentasi. Ya ampun. Yang mesti ada ya kan. Oh, ini mana kemana kejuan tu? Oh, ini kejuan, ini kejuan tu. Ini kejuan. Ini kejuan. Angon kéné, angon rusun. Oh, rusun. Itu angon rusun. Udah dua jalan. Wih, dua hidup. Dua jalan. Sing apa sih? Ah. Ah, sing gawang masih ini. Oh. Panitia anak taru-taru gremeng. Jalan gratis. Tahu gedé bayuné. Gedé bayuné, dua kayak. Dua. Ini hebat. Live sih, video sih. Oh, gitu. Banyak payu beli nasi guling nih. Live sih kan. Ah, kalau mau live sih. Oh, betul live tuh. Oh, lima penonton. Itu 10 euro, 10 euro. Manggo, manggo. Yen. Iya, iya. Yen nadi. Sang Hyang Jaran, Sang Hyang Jaran maborbor. Dua jalan. Dua, dua. Dua, dua. Das ora kan. NCT, rasa nih, nih. Iya. Semoga, semoga. Iya. Ada Jepang. Dua kaki. Kamu long kaki, long kaki. Long kaki, long kaki. Belum ada tuh, belum. Lu yang ada sini belum. Tuh, gua tak serem. Begitu palu kok. Kok lu gitu. Sik kan kok pas liu. Mesti pun pun. Masih anu. Masih butuh kan asal. Menarik. Menarik. Selamat malam penonton semua. Hari ini pementasan Sang Hyang Jaran Maborbor. Oh, jaran. Itu udah malu dah. Oh, jaran. Oh, jago. Oh, jaran mangkin. Ini kapruk aja. Lanjut jaran, lanjut jaran juga api. Wow, udah. Brekso pasti. Usut ya, no? Usut nih. Ya, terima kasih, petunjuknya udah selesai. Admin tutup live-nya. Ini langsung depan, ah.